Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Alhamdulillah, mappoji nennia sukkuru lao ri sese arajangenna Puang Allah Ta'ala, massalawa lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, nasaba asagenangeng wettu nawerekki Puang Allah Ta'ala, nennia adisi-disingeng semata, sehingga topada engkasi, topada siruntu ri lalenna iye wettu cinampe'e, mammuare Puang Allah Ta'ala simata nafabbarakkai siruntuketta. Amin ya rabbal alamin. Jadi, alhamdulillah, melo'si ifatterru pembahasatta ri lalenna wettu cinampe'e, mammuare Puang Allah Ta'ala simata nafabbarakkai ritu. Ri laloe irampengakki masalah sumber-sumber hukum Islam. Jadi, engka eppa napancaji Puang Allah Ta'ala ri agamata sebagai sumber hukum Islam. Jadi, iyaro sellengnge de'tu na atoro bawakki. Iya. Aturan itu tidak muncul dengan tanpa dasar. Jadi, iyaro aturang-aturanna ri lalengna agama selletta, de'na tappa yatoro bawakki, engka afolengenna iyaro hukummi atorangnge. Jadi, iyaro eppa'e irampengakki biasa makkeda akorangnge, haddese'e, ijma', nennia qiyas. Jadi, meloni irampengakki yang pertama iyaro napancaji sumber hukum Puang Allah Ta'ala ri lalenna sellengnge, iyanaritu Al-Quran. Yang pertama, bettuanna akorangnge. Makkeda ri lalenna iye bo'e fikih Islam, Al-Quran ialah wahyu Allah Subhanahu wa Ta'ala yang merupakan mukjizat yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai sumber dan pedoman hidup bagi pemeluk Islam. Jadi, iyaro akorangnge seddiwi wahyu pole ri Puang Allah Ta'ala, laifanonno okko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sarekkoammengngi nancaji, apa namanya, mancajiwi mukjizat ri sesena Nabitta. Ya, nennia mancajiwi fadomang ri umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aturan-aturan, rambu-rambu. Ya, riasengnge fadomang, aturan dan rambu-rambu. Yeko ko ki lalengnge, mitaki rambu-rambu jalan, iya, mesti laissenni makkada, oh, iyaro koe, misalna contoh, malaki contoh rambu di lampu merah itu, ada petunjuk, ada tanda di situ. Yekko talingaki ri sesena ero tandae, yekko tuoi lampu cella'e, mesti leppakki. Kalau kita sadar, yekko talingaki. Nah, iyami yekko de tu matturu ri aturangnge, maka ilulu bawangngi lampu cella'e. Itu maksud daripada dijadikan pedoman, ifancajiwi aturan yarega pedoman, petunjuk, rambu-rambu ri lalenna atuongenna, khususna umma sellengnge, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, yekko ibaca ero akorangnge mancaji, jika dibaca menjadi ibadah kepada Allah. Jadi, iyaro akorangnge yekko ibacawi mancajiwi ritu seddi fakkasiwiang ri Puang Allah Ta'ala. Nawalekki deceng Puang Allah Ta'ala yekko ibacai akorangnge. Kemudian, iyaro akorangnge engka aseng lainna atau pattellareng. Ya, pada to itu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia memiliki banyak gelar. Ya, bahkan pura riangkalinga makkada iyaro asenna Nabitta, pattellarenna Nabitta, 201. Aseng malebbina Nabitta. Jadi, ya mungkin ipanre seseta idi makkada asenna Nabi Muhammad, ya, asal makkadaki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan menjurus kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad. Nah, Kemudian Al-Quran mempunyai nama-nama lain seperti Alkitab, Kitabullah, Al-Furqan. Artinya yang membedakan antara yang hak dan yang batil. Dan Az-Zikru artinya peringatan. Jadi iyaro akorangnge engka aseng-asenna. Makkada toi Alkitab, Kitabullah, kitta'na Puang Allah Ta'ala, Al-Furqan. Al-Furqan, battuanna mabbere, iyanaro wedding nassabari akorangnge mappassilaingengngi makkada tega cocok, tega de'na cocok, tega tongeng, tega de'na tongeng. Tega salah, tega cocok. Nah, itulah Al-Quran disebut dengan Al-Furqan. Nassabari akorangnge maccaki passilaing makkada, "Cocok je ipigau iye." Iya. I de'na cocok ipigau iye. Magi? Nasaba mabiasaki mabbaca akorang, tafahangi lise'na akorangnge. Nah, ini tu ritellai Al-Furqan. Silessurekku engka ri Puang Allah Ta'ala, naikia mabiasa tu engka atanna Puang Allah Ta'ala de nasipassilaingengngi. Ya, padahal selleng. Ya, de nissengngi makkada yeko iya ifigau e, ijamae, ibangu-banguangngi tauwe. Padahal naccakki agamata bangu-banguangngi padatta rupa tau, padatta rifancaji. Haruski sipakalebbi ri lalenna atuwongetta. Ya, de naweddikki situna-tunai. Yekko maccaki, yekko yalai iyaro onnangnge sifa asenna iyaro akorangnge Al-Furqan. Iya, iya weddingngi passilaingngi tega cocok, mana yang hak, mana yang batil. Tega cocok, tega de'na cocok. Kemudian, yang kedua tadi, yang pertama tadi iyanaritu battuanna akorangnge. Ya. Maduanna, iyanaritu garis besar isi di dalam Al-Quran. Ya, inaro artinya, ri lalenna iyaro akorangnge engka natampu, apa namanya, ada garis-garis besar natampu riasengnge akorang. Ya, iyarega pokok-pokok isi Al-Quran. Kemudian pokok isi Al-Quran itu ada lima. Yang pertama tauhid, kepercayaan terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala, malaikat-malaikatnya, kitab-kitabnya, para rasulnya, hari kemudian, qada dan qadar, yang baik dan buruk. Nah, itu yang pertama. Yang kedua, tuntunan ibadah sebagai perbuatan yang menghidupkan jiwa tauhid. Matellunna, iyanaritu janji ancaman, janji dan ancaman. Al-Quran menjanjikan pahala bagi orang yang mau menerima dan mengamalkan isi Al-Quran dan mengancam mereka yang mengingkarinya dengan siksa. Yang keempat, hukum yang dihajati, pergaulan hidup.